Cześć pozytywni kucharze, witam Was bardzo gorąco w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj miło mi Was będzie gościć na serniku. Jest to sernik taki prosty do zrobienia, ale już troszeczkę bardziej wykwintny, sernik kajmakowy. Sernik trzywarstwowy, warstwa dolna to pokruszone i zapieczone z masłem i odrobiną cukru ciasteczka zbożowe. Do tego mamy masę, która ma kolor takiej kawy z mlekiem, a smak oczywiście kajmaku i kajmak, czysty kajmak bez żadnych dodatków na warstwie wierzchniej, a do tego odrobinę płatków migdałów, które tak bardzo fantazyjnie, chociaż właściwie też w prosty sposób ułożyłam na brzegu sernika. Zapraszam Was gorąco do przygotowania tego sernika. Jest bardzo smaczny i ma dosyć nietypowy smak, zwłaszcza jeśli dotychczas jedliście tylko zwykłe, tradycyjne serniki o smaku waniliowym albo ewentualnie serniki z owocami. I ten sernik też warto przygotować jest dlatego, że nie jest to sernik wbrew pozorom bardzo słodki, dlatego że dół za sprawą tych ciasteczek ma taki delikatnie słonawy smak. To się bardzo dobrze komponuje z górną, wierzchnią warstwą, która jest dosyć słodka, a ta masa serowa z kajmakiem, do niej już nie dodaje się cukru, więc smak, jeśli chodzi o słodycz, jest porównywalny do zwykłego sernika. Zachęcam Was gorąco do przygotowania i zapraszam też do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów na serniki i inne smakołyki oraz potrawy. Przygotowanie ciasta zaczynam od tostowania migdałów na suchej patelni. Następnie migdały razem z ciastkami miksuję w blenderze. Mieszankę przesypuję do tortownicy, której dno i boki zewnętrzne wyłożyłam folią aluminiową. Ugniatam mieszankę razem ze stopionym, lekko schłodzonym masłem i rozprowadzam na dnie tortownicy. Zapiekam spód przez około 10 minut w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza. W tym czasie zaczynam już miksowanie twarogu. Ja używam gotowego sernikowego, ale zwykły twaróg należy zmielić 2 albo 3 razy i można go delikatnie rozprowadzić niewielką ilością śmietany. Dodaję mąkę, dosypuję sól i znów ucieram całość. Teraz czas na dodanie jajek. Wbijam po jednym jajku i całkowicie rozmiksowuję. Dopiero kiedy jajko jest rozmiksowane z serem, wbijam następne, a na końcu wbijam żółtko. Czas posłodzić masę. Dodaję 3/4 szklanki kajmaku i bardzo delikatnie rozmiksowuję całość. Jeśli zostaną jakieś grudki, nie ma co się przejmować, w pieczeniu znikną. Masę serową przekładam na podpieczony spód, a tortownicę wstawiam w jakąś większą brytwankę albo podstawkę, żeby móc tam wlać wodę. Za pomocą łyżki delikatnie wyrównuję powierzchnię masy serowej. Ciasto wstawiam do piekarnika nagrzanego do 160 stopni Celsjusza, a do brytwanki czy innej podkładki wlewam wodę na wysokość około 3 cm. Piekę przez około 1 godzinę. Uwaga, po upieczeniu ciasto będzie się trząść trochę jak galaretka. Na ciepły wierzch wykładam delikatnie, bardzo ostrożnie masę kajmakową. Można wcześniej ją podgrzać i wymieszać z odrobiną mleka. Po wierzchu ciasto można udekorować płatkami migdałów. Zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl i życzę smacznego.